Bisikbrwi Bisikba Romwi Khowai Agartala Lahar Kotor Swnamjak Tongmani Bagwi Lama Hamya tei Hadulwi Wngma bai Jungjalo Khlaijak Subalsing Amchaini Lukurok Patimung Twiwi Tangsalo Subalsing Amchaini Lukurok Khowai Agartala Lahar Kotor Kasulaikha Salbrumra hastani juda-juda thaibo thangphai khlainani kaham lama kari Wngma bai tongkosung Lukurok Jungjalo Khlaiwi Lahar Kasumani mangfli kasai phaibo abo haikeno Tangsalo Subalsing Amchaini Lukurok Khowai Agartala Lahar Kotor Kasulaikha Patimung Twiwi koksanani thangai Amchaini Lukurok saka Bisikbrwi Bisikba Romwi Khowai Agartala Lahar Kotor Swnamjak Tongmani aboni bagwi Subalsing Amchaini Lama Hamya Wngmajak ayang tuino thangphai khlaibo kwbangkuk malkhong abo bai Hadulwi kobonai Amchaini Lukurok dalbidal Jungjalo Khlaidani nangko khanai Lama rogo tebulu jagya watai faikang hanke shimino Lukurok kisamisa Jungjalni yakago khanai saka Amchaini Lukurok abo haikana tebo saka laithanai 20 December tallobo borok lahar kasulaimani aljarawo mantri tingkuroi borokna sammani 2026 20 January talni simino lamaro kaham angano khanai phiaba tabokphano borokne Amchaini Lama Hamya kho abo haike salbrumno Jungjalo Khlainani nango Amchaini Lukurok paithago te mungsal lama kare angei haino hai lahar kasulainani nangkha khanai saka Amchaini Lukurok 25 জানুয়ারি ডিসেম্বর মাসে একবার রুট ব্লক করেছিল টিঙ্কুরাই স্যার এই সময় উপস্থিত আছিল এই রুটে আর আমরা হেজমারা আরডি ব্লকের ভিডিও স্যার আছিল এই সময় কয়ে গেছিল কি জানুয়ারি 1 তারিখে 2026 জানুয়ারি 1 তারিখ থেকে এই রাস্তাটা শুরু করব এরপরে এখন পর্যন্ত হেরা রাস্তা মানে কোনো কিছু করছে না দুলমাটি লেগে বাচ্চারা স্কুল যাইতে পারতেছে না আমরা হাঁটতে অসুবিধার যাইতে অসুবিধার অনেক অসুস্থ হয়ে পড়ছি মানে সুখে রোগ প্রবলেম থাকতে পারে না বাড়ি দুলমাটি জল দেয় না শুধু বৃষ্টির আইলে জল মানে দুলমাটি উড়ে না ডেলি ডেলি হেরা তো জল দেওয়া লাগে না এই লেগে আজকে এখানে সুবলসিং রুট ব্লক করছি আমরা Paithago lahar kasumani koktuma mankang hankena lahar kotor sanamoi tongnai samungno naikoloi tongnai adongrok thangai kogruma bai lahar kasumani rosawai naharkha phiaba borokne Jungjalno dakti sokormya hanke fainai salo kovon saktar mang nahar jagnai khanai domrok mangraka Amchaini Lukurok asala abo haike lahar kasu jagma bai khaksa bukhakni thangphai khlainai Lukurok lama kasarono kasawai tongnani nangkha Bureau Report, Chini Khorang.